Pamiarsa, kawentenan dasa pamilet saking makudang-kudang negara sakadi Amerika, Korea Selatan, China, miwah Timor Leste pacang ngamiletin Bali World Culture Celebration utawi BWCC pinaka edan Pesta Kesenian Bali warsa 2026. Indike inucap kawedarang Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Ida Bagus Alit Suryana ring Denpasar. Kawewehin, tios pamilet saking mancanegara, wenten taler 13 kontingen saking dura Bali sane kapastikayang masolah ring PKB warsane mangkin. Duaning asapunika, manut Ida Bagus Alit, kawentenan pamohon kauningin akeh sayan sareng pamilet sane lolos antuk masolah ring PKB warsane mangkin. Dane ngwewehin, prawartaka PKB ngamargiang kurasi dahat becik majeng samian pamilet sane madaftar. Indike inucap, kamargiang antuk ngemit kualitas sane pacang kasolahang majeng krama miwah wisatawan sane nyaksiang PKB. Samian sesolahan sane karauhin ring PKB patut madue kualitas nasional miwah internasional. Antuk punika, standar panureksan ring seleksi dahat kaurati ngawit saking konsep garapan, anut adung patitis, miwah mutu seni pertunjukan sane kasolahang. Sesolahan ring PKB miwah pamiletnyane patut nguratiang kualitas nasional miwah internasional. Ring pamargin kurasi, wenten sawatara pamohon sane nenten lulus, mawinan nenten anutin patitis miwah kualitas seni sane kasolahang kantun kirang. Masyarakat, kemudian juga sesuai dengan tujuannya bagaimana kita melestarikan, memperkuat, dan memajukan kebudayaan Bali. Jadi, Pesta Kesenian Bali ini tentunya akan kita lebih fokuskan pada seni-seni yang revitalisasi, seni-seni yang mungkin rawan punah, kemudian kita tampilkan seni-seni yang sudah ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda, baik itu oleh UNESCO maupun warisan budaya tak benda Indonesia. Jadi kita fokus di sana yang tentunya tetap kita utamakan bercirikan seni khas, seni klasik, seni kerakyatan. PKB warsane mangkin kaping 48, ngunggahang patitis Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda sane mamargi ngawit 13 Juni kantos 11 Juli warsa 2026 magenah ring Taman Budaya Provinsi Bali, Denpasar. Parikrama inucap nedunang langkungan 20.000 seniman saking Bali, dura Bali, miwah mancanegara. Hendra, Bali TV.